Demsora Kososora BJP ni State GS Bipin Debbarma Bataye Board Ripanya Botabo Bono Hamzaglia Boagrana Hamzagay Tipra Mothani Bana Romkha Haino Hai a constituency no Bising Khobjanai Chandipur Ardi Block ni Mailong Edisi Village Tongnai BJP Khainero Sat Nukhungni 21 voter Mdc Dhirendra Debbarmani Yaktwi Haino Hai Tipra Mothani Bana Romkha Tini kaisa pandari bising tui. Salong le Mubagrake family besok putar. Koila hambai norok press media rok no tong tino jaga chini mailong edc village pancham nagar ke jatone sinibo oro sat family 21 buta bobagrani thansa ni mari thansa no hamjagui song Tipra saro thansa khaino tongnai ne tini borok yakri ketal sepai ka bobagrani sungsasane o homsang noromoi borok lama himnani hine borok no chung tino o jaga o chini block president boromgunan Dhirendra Debbarmani chini district ni vice president chini Kollam Debbarmani chini YTF ni chini Bipul Debbarmani chini zonal chairman tai joto adong tongo chini youth sok togo chung borok no buagrani mumbai lamsogoi na haka chung thansa no tongnai chuni naharmung obono chung Tipra sa thansa no Sar bo bisio abong khable mailong edc village pancham nagar ke joto no sinu 3 nong ward bo party ni bro. oro BJP ni khas khlai tongo CPM khlainai bo tongo Congress khlainai bo tongo chung asai kha matro to kebo mane kopalo marka sijabe asaiya chung borok Tipra sa no chung abo hairong no chung besi important ya bo BJP phayo CPM bo chung abai no besi saya chung Tipra sa thansa ungnani buagra chono thansa ni ga o thansa no hamjago borok phaiga abo se chung borok no buagra ni mumbai lamsubai na ho ambai